Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Гал ақалақь апарк аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит. Расим Камлиа ихы алаирхәит Жәларбжьаратәи аконференциа ду. Ақыҭақәа Ӷәадеи Џьгьардеи еимаздо амҩа еиҭашьақәыргылахоит. Гал ақалақь апарк аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит, ихыркәшахоит ԥхынкәымза анҵәамҭазы. Араион абиуџьет аҟынтәи иақәхарџьхоит 5 миллион мааҭ инареиҳаны. Аусурақәа рцашьа Асида Малиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Гал Агәанысса Мырзаҟанаа рымҩаду аҿы иҟоу апарк аиҭашьақәыргылара аҭахуижьҭеи акрааҵуан. Згәы былуа ақалақь ауааԥсыра ргәы ацԥыҳәон лассы-лассы изҭаауа апарк ҿыц аԥсҭазаара ахаларц. Убри хықәкы хадас иҟаҵаны Гал араион анапхгарахь аҳәара ҟарҵеит. Ари азҵаара азҿлымҳара аҭаны иалыршахеит аԥара азоужьра. Гал араион ахада Константин Плеи иажәақәа рыла, арҭ аусмҩаԥгатәқәа рынагӡара абиуџьет заа иарбамызт, аха ишакәзаалакгьы уи азҵаара аӡбара рылдыршеит. Иара излеиҳәаз ала, апарк аиҭашьақәыргыларазы иаҭаххоит 5 миллионки 400 нызқь мааҭи. Аусурақәа рнапы ианырҵеит Галтәи аргыларатә еилакы аусзуҩцәа. Уи зегьы араион ԥарала роуп, уи ҳвозможностьқәа маҷын, аха мааҭ-мааҭла еизганы, абас ԥара иҟәшәаны, вот, иҟаҳҵеит, даара ҳацхрааит финансовый отдел аиҳабы. Уажәазы аусзуҩцәа аиҭашьақәыргылара актәи аетап хдыркәшахьеит, асовет мчра аамҭазы араҟа ишьҭаҵаз аӡцарҭақәа рыԥсахит. Аҩбатәи аетап ишазԥхьагәаҭоу еиԥш, абордиурқәа шьҭарҵеит, алашарбагақәа еиқәдыршәоит, ахаҳәцәа шьҭарҵахьеит. Иаанхаз атәарҭақәеи агәамҭаԥсарҭақәеи рықәыргылароуп. Ажәакала, Гал ақалақь апарк уажәы-уажәы иаҭаауа ауааԥсыра ргәы иҭагәырӷьоит, кыр шықәса изыԥшыз ахҭыс ҟалеит. Мызкала ауснагӡатәқәа зегь хыркәшахоит, анаҩс ишаԥу еиԥш араҟа иқәыҩлоит аҿаргьы ахәыҷқәагьы рыччабжь. Асида Малиаԥҳа, Сариа Кәарцхиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ихацыркуп ақыҭақәа Ӷәадеи Џьгьардеи еимаздо амҩа аиҭашьақәыргылара. Аусурақәа мҩаԥнагоит аҳәынҭқарратә еилакы «Аԥсны автомҩа». Амшқәа рԥырхагамхар, мышқәак ирылагӡаны ақыҭанхамҩа иагу иабзоу ҟаҵаны иалгоит. Ари амҩа акапиталтә ремонт азун акыр шықәса раԥхьа, убри аахыс араҟа ҭыԥ-ҭыԥуа аусурақәа мҩаԥырымгозҭгьы, инеиԥынкыланы еиҭашьақәдмыргылаӡацызт. Амшцәгьақәа раан амҩа аӡы иҵнаӡәӡәаауан, убри алагьы автомашьынала ауааԥсыра рныҟәара уадаҩхон. Ақыҭауаа рыбжьара амҩа ахархәара амоуп, иара ианысуа анхацәагьы рхыԥхьаӡара маҷым. Амҩа аиҭашьақәыргыларазы изныкымкәа арзаҳалқәа рыҩхьан араион анапхгара рахь, аха иахьа уажәраанӡа ари апроблема ӡбамкәа иаанхон. Мышқәак раԥхьа иҟаз амшцәгьақәа раан ахаҳәымҩа аӡы иҵнаӡәӡәааит. Ақыҭа хәыҷык иҟәаԥа-ҿаԥароуп, амшцәгьақәа ирхырҟьаны амҩа аӡәӡәоит, убри аҟынтә, нас, абыржәы ижәбоит, абра Автодор рымчала аусурақәа мҩаԥысуеит. Нас, иахьаҭаху иқәыԥсаны, ажрақәа авганы, нас, аҩар амҩа ианымло, егьиуа ԥсыхәа ахьынӡамоу, нас, абас еиԥш аусқәа амҩаԥысра иаҿуп. Араҟа еиҭашьақәдыргылараны иҟоуп 3 километрак инарзынаԥшуа ақыҭамҩа. Атехника ҷыда адгаланы амҩа еиҟарартәит, аганқәа рҿы аҩар царҭақәа арҭеит. Анаҩс нап ркын абӷанҷ ықәыԥсаны аиҟаратәра. Акыр ҵуеит иара амҩа аремонт амбеижьҭеи, егьижьҭеи даарак иаҳцәыуадаҩын ари амҩала аныҟәара. Шәҿы даара ажәлар ргәы иахәоит, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит ҳара анхацәа ара инхо. Амшқәа бзиан ицар, ақыҭақәа еимаздо ари амҩаҿы аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп мышқәак ирылагӡаны. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа ҵарауаҩ, афизик, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адоцент Расим Камлиа Сингапур имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аконференциа далахәын. Аҵарауаҩ дызлахәыз анаукатә форум аҵакы дазааҭгылеит ҳкорреспондент данишцәажәоз. Расим Камлиа Сингапур имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аконференциаҿы иҟаиҵаз ажәахә ихьысҳауа изыҟазаашьа аԥсабареи арадиоактивреи ирызкын. Абри арадиоактивность ҳәа изышьҭоу, уи еилкаауижьҭеи дара акыр ҵуеит. Аха иара закәу рыздырӡомызт, иахьаауа, изыхҟьо рыздырӡомызт. Убри еилыскааит ҳәа сгәы иаанагоит, иазхазҵазгьы рацәаҩуп. Изхылҿиаауа афы, афуп, нас, изыхҟьо зегьы. Уи ауаҩы игәабзиарагьы иазеицәоуп. изакәу удыруазар, иаҳа иманшәаланы уазнеиуеит. Абри арадиациа ҳазҿу. Ҩымш ицоз аконференциа Аԥсны, Англиа, Австриа, Иапониа, Аргентина уҳәа атәылақәа жәпакы рхаҭарнакцәа алахәын. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа аԥышәа аимдаразы ицхыраагӡоуп ҳәа азгәеиҭоит аҵарауаҩ Расим Камлиа. Уколлегацәа уанрацәажәауа, иуоуа аинформациа рацәоуп. Уи аԥхьаҟа ухы иаурхәар ҟалоит, дара рхы иадырхәоит, аимадара шәыбжьазароуп дареи уареи, нас алҵшәагьы иаҳа ибзиахоит. Аҿар адуԥхьалароуп, идурҵароуп, нас ауп алҵшәагьы аныҟало. Аҿар иҟоуп, даараӡа ибзиоу аҿар ҳамоуп. Идурҵароуп. Идурҵар иҟалоит аспециалистцәа дуқәа. Сара сҵаҩык аӡәы иахьа Швеицариа аус иуеит, адронный коллайдер ҳәа изышьҭоу аҟны убра аус иуеит. Аԥсны ахьӡала Сингапур иқәгылаз афизика конференциа аҟны асертификат иаанаршьеит, убасгьы ԥхынҷкәын азы Дубаи имҩаԥысло жәларбжьаратәи аконференциа ахь ааԥхьара ирҭеит. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Алингвистика аинформациатә хархәагақәа рцентр 2022 шықәсазы аусура аихшьаала мҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аконференц-зал аҿы. Шәахәаԥш анҵамҭа. Иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны алингвистика аинформациатә хархәагақәа рцентр аусура аихшьаалахь ииасаанӡа ацентр аиҳабы Џьулиета Адлеиԥҳа уи аартра хықәкыс иамаз дазааҭгылеит. Иара хықәкы хада аԥсуа бызшәа, аԥсуа ҳәынҭқарреи аҳәынҭқарра бызшәоуп ҳәа Аԥсны Аконституциа иаҳәо инақәыршәаны, аҭҵаара уси арҵара уси рҿы ҷыдала ахшыҩзышьҭра ззуны ишьҭыху аусхкқәа зегьы рҿы ишахәҭоу ала инхарҭәааны, инарҵауланы ахархәара аҭаразы имҩаԥгатәу аҭҵаареи аиҿкаара усхкқәеи реиҵхара. Иалхны иҳамоуп 10 шықәса рыҩнуҵҟа инаҳагӡаша абызшәа иазкны аусхкқәа. Ҩышықәса раԥхьа, ишәгәаласыршәар сҭахуп, ацентр амчала имҩаԥган азеиԥш милаҭ лингвистикатә форум. Зеиԥшла ишьақәыргылан, абри инаҵшьны исҳәар сҭахуп, абызшәа азҵаарақәа еидызкылоз аконцепциа, уи атекстгьы анаҩс изышьҭын ҳҳәынҭқарра ахада, афорум аматериал знылаз аҭыжьымҭа нацҵаны. Иҳаҩсыз ашықәс азыҳәаны ацентр аусзуҩцәа рымчала имҩаԥгаз аусхкқәа реихшьалеи анаҩстәи рызҵаарақәеи ирызкыз инарҭбааз аилатәара убри аизарагьы хыркәшан ацентр ахьӡала ҳҳәынҭқарра ахада иахь ишьҭыз ааԥхьарала. Аԥсны Ареспублика ахаҭа иҿы иаарттәны ишаҳаԥхьаӡо аԥсуа бызшәазы ахеилак Аԥсны Ареспублика апрезидент иҿы, Урыстәылатәи Афедерациа апрезидент иҿы ишеиҿкаау еиԥш. Ацентр шьақәгылоуп х-секторк рыла: алингвистика, аинформациатә хархәагақәа, иара убас апроект ҷыдақәа рсекторқәа. Џьулиета Адлеиԥҳа дазааҭгылеит 2022-тәи ашықәс иалагӡаны конкретла ирылшаз аусуратәы: аԥсуа бызшәа ацырашара жәар, анемец-аԥсуа жәар, атәым лексика аԥсшәаҿ уҳәа хыԥхьаӡара рацәала аусумҭақәа рҭыжьра алыршахеит алингвистика асектор абзоурала. Алингвистика асектор иҳаҩсыз ашықәс азы еиқәышаҳаҭрала иадгалан аусзуҩцәа, аплан иарбаз анагӡаразы, ахарҭәааразы, аҭҵааразы иаԥҵан агәыԥқәа 10. Урҭ рус алҵшәа иахьазы инагӡоуп ҳәа ҳҳәар ҳалшоит. Уи адагьы аредакциа ирзуны иҭыжьуп заа аус зыдулаз, инагӡаз аусхкқәа ирылкааз аматериал абра шәаԥхьа иқәуп. Ари зыда ԥсыхәа ҳамам ҳәа иаҳаԥхьаӡо усхкқәа роуп, еиқәсыԥхьаӡоит. Аԥсуа бызшәаҿы еиҳа ахархәара змоу ажәақәа ржәар, 12 бӷьыц еидызкыло, Какоба Инесса авторс дызмоу. Аԥсуа, аурыс, англыз жәар, быжь бӷьыцк иҟоуп, Герхелиа Гәында Константин-иԥҳа авторс дамоуп. Аԥсны атопонимика араҟа еилкаатәуп, атопонимика азыҳәан ҳара иҳамоу аматериал маҷӡам, аха ари аҭыжьымҭа еиднакылаз аматериал зынӡа аҭыԥ маҷқәа, акәараҷҷақәа инарыдкыланы аҭыԥ хьыӡқәа еидызкыло, шеишықәсеи иара автор Гәарамиаԥҳа, Шәыла Самсон-иԥҳа зеизгара лылшаз аматериал абра иагәылоуп. Уигьы Аԥсны акартографиа, Аԥсны ахьӡқәа реиҭашьақәыргылара аҟынгьы иалшо маҷӡам ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Амаҵзура иаҵанакуа аусхкқәа рахь иҟан аԥсышәала иҟоу арҵагатә литература аконвертациа азура, абӷьыц еихыршәшәара, иалкаау атекст ма атекст иагәылкаау афрагментқәа рыԥшаареи ргәылҩаареи, даҽакала иуҳәозар, акопиа ахыхра. Иахьазы аконвертациа рызуп 30 шәҟәы. Ахәаԥшразы изҭаху рзы иҟоуп, иазгәаҭоуп азхьарԥшқәа. Анаҩсан аҩбатәи апроект, аҩбатәи аусхкы, аԥсуа бызшәаҿы ажәақәа ииашаны рҩышьа иазку ажәар Microsoft Office апакет ахь автоматикала ацҵара. Уигьы нарыгӡон Абыхәба Ԥачлиа. Иаԥҵоуп аскриптқәа ҩ-вариантк ажәар автоматикала Microsoft Office апакет ахь ацҵаразы. Ахәаԥшразы иҟоуп азхьарԥш. Анаҩс дуснапхгара ззыруа асекторқәа русура еиҳа инарҵауланы иазааҭгылеит аинформациатә технологиақәа рсектор иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны иалнаршаз аусура. Иара убас иахьатәи аамҭазы инанагӡо апроектқәа ртәы дазааҭгылеит уи анапхгаҩы Андреи Абыхәба. Абра, абри апроект ирацәаны апроблемақәа ҳазцәырнагеит. Избанда, ашәҟәқәа интернет ахь иҭагало агхақәа рацәаӡаны ирымоуп. Раԥхьа ҳара ашрифтқәа анаҟаҳҵоз, и краткий аҭыԥаҿ ҟ ҟаҳҵеит, ю аҭыԥаҿ ҩ ҟаҳҵеит, ркодқәа ҳгеит. Уажәы ус акәымкәа, ҳа ҳҭыԥқәа ҳамоуп, аӡәгьы иҭыԥ ҳгаӡом, ҳаҭыԥқәа рҿы иҟаҳҵоит. Нас абри инкьыԥхьуа ирхашҭуеит. Англыз бызшәа аҟынтәи аурысшәа ахь аиасра, ма аԥсшәа ахь аиасра. Ианухашҭлак, 20 нбан ыҟоуп, дуи, хәыҷи дуи. 20 абарҭ еиԥшуп аурысшәаҿгьы, англыз бызшәаҿгьы, аԥсуа бызшәаҿгьы. Абри ахаргьежьы аагада. Абри ааҟалҵеит, нбан заҵәык алашәеит, уи ажәа ыҟаӡамшәа иԥхьаӡа, акомпиутер иҟаӡам ҳәа уанаҳәо. Абри проблемас иҳауеит, нас уи ҳаӡбеит. Аинформациатә технологиақәа рсектор абзоурала иара убас инагӡоуп апроект ажәа аформақәа ахала иҟазҵо. Ҳара жәак ҭаҳгалоит акәашара. Егьыр иаану зегьы-зегьы иара апрограмма иҳанаҭароуп. Егьырахь, иаҳҳәап, существительное, дарбан иарбан алухуеит, жәак ҭоугалеит, егьырҭгьы иара иунаҭоит. Иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны алингвистикеи аинформациатә хархәагақәеи рцентр аусура аихшьаала ҟаҵо асекторқәа рнапхгаҩцәа презентациак аҳасабала русура алҵшәақәа ирзааҭгылеит. Иара убас инарыгӡахьоу аусқәа рнаҩсгьы иааиуа ашықәсқәа рзтәи инарыгӡарц ргәы иҭоу апроектқәа ирзааҭгылеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа Гагра араион аҿы ирыԥшааит анаркотикатә маҭәашьарқәа злоу аҵиаа рацәаны. Даанкылоуп уи здырбалаз Ԥсахара ақыҭан инхо аԥшәма. Ари ахҭыс аганахьала аусҭҵаара хацыркуп аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа апресс-маҵзура анҵамҭа. Ԥсахара ақыҭан даанкылан арҩашьыга злоу аҵиаақәа аазрыхуаз 1962 шықәса рзы ииз Кьышьышьан Сергеи Людвиг-иԥа. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи араион аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи аҟәшеи русзуҩцәа. Иаанкылаз атәылауаҩ иҭыӡҭа иаҵанакуа аҭыԥ агәаҭараан азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа ирыԥшааит афҩы ҷыда змаз аҵиаақәа иахьрызҳауаз аҭыԥ. Иааизакны атәылауаҩ Кьышьышьан еиҭаҳаны иман 400 шьапы инарзынаԥшуа аҵиаақәа. Илыргаз аҵиаа шьапқәа зегьы амилициа усзуҩцәа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҭҵаара акриминалисттә центр ахь инарышьҭит. Уа ишьақәдыргылеит илгаз рахьтә 200 шьапыла Краснодартәи аныцә хкы шакәыз. Иара ианизҳалак арҩашьыгатә компонент алалоит, арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана злыҵуа ҵиаауп. Атәылауаҩ Кьышьышьан иганахьала изакәанымкәа арҩашьыга злыҵуа аҵиаа хкы аарыхразы ашьаус хацыркуп, иара дырбаандаҩуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусҭҵаара аҟәша. Аҟәатәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭа абитуриентцәа аднакылоит абарҭ азанааҭқәа рыла: амаҭәахысратә архәҭа ахархәареи аперсонал анапхгараҭаразы аменеџьери рхырхарҭала. Аҵара рҵоит ԥшьышықәса. Аушьҭымҭацәа алеитенант ҳәа арратә хьӡы рыхҵахоит. Аҵараиурҭа аҭаларазы ашәҟәқәа рыдыркылоит аҭыԥантәи арратә комиссариатқәа рҿы ԥхынгәымза 10-нӡа. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, рацәарамза 28 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, аԥшьаша, ахәылбыҽха аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟалоит. Уахынла 17 22, ҽынла 22 27 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус ыҟоуп. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.